Rebel Soul Perú presenta el torneo épico del mejor videojuego de todos los tiempos, StarCraft Brood War, esta vez dirigido para el clan Shadow. Aquí demostrarás todas tus habilidades con tu mejor raza Protoss, Terran y los temidos Zerg. Podrás realizar Proxy Gateway, Bunker Rush o Zerlim Rush. Todo está permitido, menos jalar cable o perder por walkover. Juegos formidables, harta cerveza asegurados. Encuéntranos en todas nuestras redes sociales como Rebel Soul Perú. No se lo pierdan, bebés.